You give them now, you give them some people now. They go say na government money. If they not dey return now, they give you farm, they give you money to make farm. You go marry wife, join wife. No income. Another day now, you go tire them to give you because una no go use am. People wey suppose you give, you no give them. You give the who I know. My brother dey House of Assembly, my brother dey for House of, he go just give. Na so that they do am for my state. For my state, they no dey give who they suppose to give, the farmers. My farm manager, when I go worry manager, bank manager, he came to my farm four times. When he reach there, go say, "Mommy, mommy, okay, tomorrow, come. Come so so time." If I reach there, na hide he dey hide for me, make he go dey hide. He dey there, oh, when he just see me, he go bedroom, go rest. He no get wetin he wan talk because they don share the money for the bank manager. He supposed to give me. He know my farm. When I go reach there now, he no see talk because they don share am for big, big men when they dey, who they know. They no know us. They no know farmers in Edo State. They no know now, then they divide the money. Wetin I dey tell my people, na young people, make una no dey depend on government. Na bank dey give us money here. If me wan do big, big business now, because of I dey return, I dey buy, I dey give them, they dey give me more, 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 more. All those people wey dey Nigeria so, when they don turn to millionaires, na bank, na they dey carry money o, because they dey do return. Wetin I tell them na, make una go register una farm. No be say una get the farm o. Just get the certificate. Go take that certificate, go register for bank. You go dey operate that your business. That is business tycoon when Nigeria dey talk. Na bank go dey say, "Ah, this person dey come o, this person dey return o, this person dey do." Na so America dey do o. Wetin America dey do, na I dey tell you so. They no dey call you for house, or you go go ask them, "Give me money." No. Na that your credit card will be that credit card wey they dey see. No be say you too good, na they dey take give you. Or you be big man. Big man for Nigeria reach here now, fear no go let am go bank. They dey hide like a rat when e fall for water, when children dey take play up and down. That time when you dey do pig business, a pig farm for Benin, before you come go America now, you know this information wey you don know now? This information na my president now when I dey beg bank this. Na Nigeria I dey now. They no gree give me now. My pig go dey talk, dey look me anyanya. If you dey pig farm, you no give them the correct food, you no see money. One of Igbo man wey we dey make farm together, if he use a half million that time, oh, he use 500 million feed pig. He dey go Kano, go buy corn come. Because he see money, he see, you know as Igbo be. If he use 500,000 buy food, feed pig, when he wan sell for 1 month, na 1 million, na double money. Me, when I no see, I go dey find cassava back. My pig, e no dey grow. If pig no grow, you wan sell am. Instead of 100 kg, my own 20 kg. You no see the shortage? No be small, na big one. That's why everybody dey say, "I bin dey make farm before, e don tire me, make I enter." Many people don close farm for Nigeria. No be Fulani drive us o. No be Fulani drive us. Na the feeding money to make business. If you have money for pig, you use 500,000, you go sell am 1 million. What of people wey use 10 million? How much you go sell for 1 month? Na 1 month o. Na that be credit card wey dem dey give for America. Credit card, as you dey return, you dey do small small. Listen, make dem first register their farm, no be their name. You can't use your name. You go register, oh, okay, like me now, I be John 1414 farm. Na take register. If me use that my business go register, na you go dey operate. Na you go dey pay money to, you go return. So na bank manager go call you say, make you come carry. That's why the America now, listen, if you go register for there, dem go give you $1,000. Dem go tell you say, see how much you go dey pay. When dem see say you dey do am, you dey do am, dem go increase am. Your score, your credit card go dey go, dey go. Na so you go dey do. You no go miss that interest. Na only that interest. Dem no say make you bring the money come o. Money wey dem give you like 1,000, you no go, dem no say make you dey bring am. You go dey pay interest. If na 50 cent now, dem say make you dey pay every month. If na the 18th, you must pay before the 18th. Don't miss am. If you miss am, mean say your credit card don spoil. Na so Nigeria own, when you don see big men, bank dey give dem money because dem dey take their money make market. Okay, but how this one fit take happen for Nigeria now? Because the one wey you dey explain now, na the one wey dey happen for America. But for people wey dey Nigeria now, people wey dey Esan, how dem go fit take benefit from the same thing so that dem go fit make money with bank? I dey tell dem, I dey tell dem, make dem manage. You know say many people, small girls, small boys, na dem dey use their name dey open account for bank. You understand? If you want to be a billionaire, go and register your business. But e dey dear o. The time when I do my own, na 60,000 for the two. Now e maybe don increase, 100,000. Take and register your business. That your business, na you go take open account. You no hear me? I hear you, yeah. Make dem use their business card, certificate, go bank, say, "Ah, this is my business. I want to dey operate am." Na that business, na manager go call you, say, "Ah, this your business, you dey try, you dey return." Na return, na this call credit card for here is good customer for Nigeria. You no understand? Good customer. Manager dey know, dem dey know who dey come, who dey go, for money you bring. God say, who dey sleep, e go grow with poor. Don't sleep.